La última parada en Galicia del Campeonato de España de Rallys de Asfalto tenía lugar en el Rally de Ferrol. En esta edición, los tramos se celebraron al completo en la jornada del sábado, dejando para el viernes la prueba del shakedown y la ceremonia de salida. La difícil elección de neumáticos protagonizó la mañana del sábado, como es habitual en Ferrol. Pero el gallego Iván Ares lo supo aprovechar y terminó por llevarse la victoria, con más de un minuto de ventaja. No tuvo esa suerte Cristian García, que unos pinchazos en los tramos de la mañana y una salida de pista por la tarde le hacían abandonar este rally. Víctor Senra se llevaba la segunda posición, en su prueba con el DS3 R5 de los hermanos Vallejo. Los hermanos Burgo completaban el podio final de gallegos. Javier Bauzano lograba terminar el primer tramo de este rally. También abandonaban pilotos como Dani Castro, Surayen Pernía o los dos Super 1600 del equipo oficial de Suzuki. Tras una dura adaptación, Miguel Fuster subía el nuevo Clio N5 a la séptima posición.
Álvaro Muñiz se llevaba la victoria en las dos ruedas motrices con el Abarth 124. En la R2 el podio era para Javier Pardo con su Peugeot 208. Alberto Monarri no dejaba duda alguna en que quería la victoria en la Copa Suzuki Swift, mientras que Antonio Pérez también lo conseguía en la Dacia Sandero. En los Clio R3T, Fran Cima se llevaba un nuevo trofeo para este campeonato. Y en los Grupo A, la victoria era para un imparable Rubén Gandoy.